Late nambat 145. Pasian liatna le a hoihna. Ka Pasian le ka kumpipa aw, nangmah hong pahtawi-in a tawntungin nangma min kong phatphat ding hi. Nisimin hong pahtawi-in a tawntungin nangma min kong phatphat ding hi. Topa lian hi, nakpi takin phat ding hi a, ama liatna ngaihsut zawh ding hi lo hi. A khang a khangin nangma nasepnate kiphatphat ding a, a vanglian na bawlnate kigengen ding hi. Na liatna le na minthanna a lamdang nangma sepnate ka lungngaingai ding hi. A vanglian nangma bawlnate mite in tangko ding uh a, nangma vangliatna mah kei zong ka pulak ding hi. Amaute in nangma liatna na minthanna genkhia-in nangma thumaanna nakpi takin sa ding uh hi. Topa dikin hehpihna nei a, hehak mahmahin itna kip lianpi a nei hi. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Topa aw, nangma bawlsa khempeuh in nangma tungah lungdamna hong ko ding uh a, na mi siangtho khempeuh in nang hong phat ding uh hi. Amaute in na kumpi gam a minthanna thu gengenin na vangliatna thu sutsut ding uh a, a vanglian nangma sepnate le na kumpi gam a hoihna a minthannate mi khempeuh tungah kitheisak ding uh hi. Nangma kumpi gam pen a kip tawntung kumpi gam hi a, nangma ukna khang tawntungin a kip hi. A thuciamna khempeuh ah Topa thutak mahmah a, a gamtatna khempeuh ah zong hehpihna a nei ahi hi. Topa in a puk mite khempeuh huh a, niamsakna a thuakte khempeuh a sangtosak hi. Nuntak husanna a nei khempeuhte mit in nang hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Nangmah in na khut na hong a, nuntak husanna a nei khempeuhte deihna a kicingin na pia hi. Topa pen a sepna khempeuh ah thutang a, a gamtatna khempeuh ah hehpihna a nei hi. Amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi. Amah a zahtakte deihna a kicingin tungsak a, amaute kikona zong za in amaute a honkhia hi. Topa in amah a itte khempeuh kem a, ahi hangin migilote khempeuh amah in susia ding hi. Topa ka phat tawntung ding hi. Mi khempeuh in a tawntungin ama min siangtho phat ta uh hen.